indore blog upload khamia tamgo problem hinga banai thokai bangla moko hello Fungka hamna rungjakono tini ni blog kha oron simi jengka mairung chongmani simi tamangka mairung chongjak rui miao ya agini mairung chongmani paithang kangkai tini kai mairung ma choksinai mai chongna bagai gai joto chongmani gai norok kisa choesang nai ang tini tam khainai nai ore kam khaina tongo norok no bo share khaina hine ang jogui start khaika ta blog norok kisa choesang nai di channel ta like khaidi share khaidi box hai pai mai cái ta yang hat mai rong ses cái thùng par kha busa ses nai thuk suka mai rong sale par kha ha odek engko odek khai ses busa na de musung no ha tani mathung mairung chok bagian aw balting o suk gobang tongo chokmani iko abo joto chok tarne ang dabo mairung chok bai kha mairung chokai pai tab khai maini songi tongo mui box sajak mai to songbai kya mairung chok tuni mai songbai kya hingkai hello guys haino hailam sugono rong tai sia ni ketal blog hingkai ang tini khai onek kam khainai hingkai norong no phunugui tongnai hingkai norok kisa choesak nai tongni hingkai tam gang onek din dore blog upload khamia tam kai network problem hingkai tai ani MB rok ni problem ta MB rok pai thango odek upload khaino tai odek ni bagoi MB kai ang thango gaboni bagoi blog rok somai mote tui phemi norok kisa ani blog rok nai tong hangkai kisa choesak nai tong di asung request khayo norok na hingkai subscribe bo khayak hingkai khai kalang di share bo khai di kisa hingkai tho blog start khaika na tini ni sini cara sai nage di pun chai par kha buini pun phai busuk pun kwang ma chai tong kha pasta pun chai tong pasta ke chai ta pun chap ge ru khangen thango de o shot puro ge mai ma bor gula kaise chai par ka ikon hadi sabai suka okupal ses chai par kha nai to nga se mani chai par kha ge kosom mamang punbo o buini sim buini chinia ha hangkang tabu hangkai wak mai na hene thang tongo lamao hingkai masung no wak ta ga wak bo adar bo saya mai bo saya
kun tham chai ta mung khatam char khe hamna no kisa comment khe sadi wak no maije ni bithi ro kisa sajadi ga wak maije ni bithi ta borok niya engai tai kisa ko engai chini ta mia honni amui ami chai parka obo kirkha ngai tini kai tai sa mui ani busa ni bagai sido khairuman ta gawa ami chai parka ta kai tai sa mui songai marsina ani busa na ang dong gawa ang mairi phekana ang guys chung dabo khe kaisa jaga thang tongo hotat kai kaisa jaga o angko kaisa manui nana magai thang tongo hingkai tang manui norong phunung aro last porjonto nai tongdi naidi busuk naitok khum lama botok hingkai nai tongdi tabuk khe flai sok paijak o jaga o naidi borok gilama tongo loka ani kiloko ga gok salia ta mungkai borok gilama kai ko mane buku bai ko salia ani busa jang asagoi thungtong borok oste phai tongo taibo yang hai ringai phalayo bui gabon kisa video sabi naktang naitok ongkang nai riganai naitok jakata lasiri kaini kaitham lasiri oge set pili lajana khile Halo buna kia. Ota de ma ne. Nai thok dia ba supi. Gula pi bisi bang ko no ba. he abo nai thok Kai bang lai mo ko. oboni beri satong no bele Joto khen mang se. No no lagoi. Nang le chang kon na bo rung ya. Hello. guys orang kai tabu khe kotor rok phai tam saka khnai ni o tabuk si phai sokoi leng lai suka ekdom busa mang ni ma sang kai tai poja bo tui jana hinga leng lai suka gunda bo ekta sujuk ti mano chung khorok tamo abon bagai pura magarang suka thangai hingai tabuk leng suka hinga norong no tukum sima lai sinai wai sina iko gunda masung ni botong ta abon bagai asuk chini khe ekta no tong bahan pai tu bo tini sari go kai tong bahan bai mai janai